So. Jetzt warte mer nochmal. Und ich guck jetzt nochmal auf YouTube natürlich, ob alle do sin. Ob das Video do is. Jawoll. Live bin ich auf jeden Fall. Sehr schön. Okay, jetzt heeßt's natürlich wieder warte, weil... So, erschtmal das Mikrofon wieder richtig stelle, damit mer mich ach gscheit hören. So. Also, jetzt geht's wieder ans Warte. Mir hän 20 Uhr und jetzt wart ich wieder auf die Leut und dann, nachdem wieder e bissel gschwätzt worre is, kenne mer dann afange mit dem Spiel, beziehungsweise mir kenne wieder weitermache, wo mer's letschte Mal uffgehört hän. So. Ach ja. Trotz Erkältung geht's heut weiter. Also ich bin immer noch leicht am Rötzeln, muss ich gstehe. Von daher bitte Huschter von mir oder ähnliches einfach ignoriere. Und ich werd viel, viel, viel trinke heut. Ah. Bild dir was ein, ich hab grad dämliche Yoko und Arsch für dich gestoppt zum Glotzen. Ja, sorry, aber die sin wirklich, nee, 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 nee. Also sorry, die beide kann ich überhaupt net ab. Die würd ich, glaub ich, net mal gucke, wenn ich dafür bezahlt werre würd. Ach ja. Aber ich weeß es auf jeden Fall zu schätze. Vielen Dank, Maniac Impact. Ich weeß es auf jeden Fall zu schätze. So, und wenn das jetzt schon direkt am Anfang so weitergeht, dass ich mei Wasser nochschenke muss, weil wie gesagt, ich bin immer noch leicht erkältet. Und bitte einfach, wenn ich am Huschte bin, einfach überhöre. Es mag net schön klinge, aber einfach überhöre. Dito, ich hab auch eingeschaltet, trotz dass mein Wecker morgen um 5:45 Uhr klingelt. Ach du liewi Zeit, hast du Frühschicht morge? Hi Kai an dere Stell. Das klingt jo echt ekelhaft und bitter. Uah. So. Noch en Schluck. Uff eich. Oh Mann. Also, heut muss ich definitiv die ganze Zeit die Stimm öle, annerscht wird's net gehe. Ah. Vorher hab ich Huschtesaft gschluckt. Es müsst dann eigentlich funktioniere. Mann, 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 Mann. Und ich freh mich wieder, mit euch zu schreibe, beziehungsweise während ihr am Schreibe seid, wieder mit euch zu kommentiere und uff das eizugehe, was ihr mir sagt. Entweder während dem Spiel irgendwas, um mich von dem ganze widerwärtige Horror abzulenke, der uns wieder erwarte wird, oder einfach ach so, wenn ihr mit mir, hoppla, gege's Mikro komme, oder wenn ihr einfach so Interessefrage oder so an mich habt, die ihr loswerre wollt. Hi, ja, morgen früh arbeiten bis 15 Uhr, dann heim, schlafen und dann kommt ihr ja schon, genau. Morge geht's so weiter mit der Pathfinder-Runde, freh ich mich ach sehr wieder druff. Vor allem, da ich de neue Charakter jo eiweihe werd. Ich werd jo dann de Heiler spiele. Machst du den Livestream zur neuen The Walking Dead Folge oder etwas Ähnliches? Das is die Froch. Ich hab do tatsächlich mal drüber nochgedacht, wenn e neue The Walking Dead Folge rauskomme sollte, könnt ich jo, das hast du mir ja schon vorgeschlache, dass ich dann möglicherweise so ein Reaction-Video mach mit Best of. Das heißt, ich guck's mit Facecam. Mathilda, hi. Was hab ich verpasst? Bisher noch nix. Bisher auch noch nix verpasst. Ja, zu The Walking Dead. Wie gesagt, die Überlegung von mir war, dass wenn die Episode rauskommt, dass ich das mit Facecam guck und Yankee ließt die Hosen runter. Igitt, das will kein Mensch sehe. Und um die Froch jetzt im Endlich zu beantworte, dass ich das mit Facecam guck und dann zurechtschneid, was mei Reaktione für die beschte Stelle in der Episode sin. Das könnt ich mir vorstelle, weil Livestream, wie jemand eine The Walking Dead Folge guckt, das is doch etwas redundant, oder? Das is so, ich weeß net, do könnt ich genauso so gut en Typ zugucke, wie er Pommes isst oder sowas. Das muss ich net hawwe. Also, wenn, dann würd ich wirklich sage, ich schneid was zusamme mit Reaktione zu Best-of-Szene aus der Episode. Könntsch du damit lewe? Und es irritiert mich immer noch, dass ich mei Facecam hier selber sehe. Cheers, was hab ich verpasst? Hi Syldraka, sehr schön, dass du auch wieder dabei bist. Du hast nix verpasst, mir haben nur grad diskutiert beziehungsweise besproche oder angeregt, dass ich bei neue The Walking Dead Episode möglicherweise Reaktione von mir zeig, wie ich die Episode wahrgenommen hab bei der übelste Stelle. Yankee ließ die Hose runter, als wieder. Also kannst du mal aufhöre, Kerl. Das ist doch kein Piep-Kanal hier. Und das will doch wirklich kein Mensch sehe. Mhm, okay, sagt se. Okay. Okay. Das wär doch definitiv net schlecht. Ja, also wie gesagt, ich hab auf jeden Fall drüber nachgedacht, ob ich das net mache könnte, dass ich The Walking Dead so entsprechend kommentiere würd. Wenn du en annere Vorschlag hast, sehr gern willkommen das Ganze. So, also ich würd sage, allzu lang warten wir jetzt auch nicht mehr. Eventuell kommt wieder der gute Scorpion vorbei. Das würd mich sehr freue, wenn der auch wieder dabei wär. Und an alle halt nochmal, wie gesagt, ich bin immer noch leicht verrotzt. Hab pünktlich zum Arbeitsbeginn natürlich wieder Erkältung gekriegt. Und ja, deswege bitte ignoriere, wenn ich am Rumbölke, am Rumhuschte et cetera bin. Es war auch schon in de letschte paar Tag, wo ich auch nochmal Aufnahme gemacht hab für BioShock, für Secret of Evermore und für Baldur's Gate. Da hatte ich gesagt, dass ich mit so einer Stimme teilweise kommentiert hab. Ja, man hört's meinem Lache auch noch stark an, dass ich etwas argschlache bin. Aber es soll mich net davor abhalte, wieder Livestream zu mache. Nörgel liebt seine... Genau, Nörgel liebt seine Kinder. Ah, 100 Abonnenten. War ein scheiß anstrengender Weg, aber Glückwunsch auch mal von mir an dich an dieser Stelle. Ja, vielen, vielen Dank, Kai. Generell vielen lieben Dank an all mei Abonnente hier. Wenn es Leute zugucken, die mich das erste Mal sehen, oder wenn mir jetzt Langzeitabonnente zugucken, die von Anfang an mehr oder weniger dabei waren, ich kann wirklich nur sagen, an jeden von euch, vielen lieben Dank. Ihr macht den Kanal zu dem, was er ist. Von mir auch. Oh, vielen Dank. Hihi, sogar mit Herz. Und ja, wie gesagt, ihr macht den Kanal zu dem, was er ist. Ihr gebt mir das nötige Feedback, was ich brauch. Echt 100 schon? Glückwunsch. Ja, danke. Und dank eurem Feedback kann ich das Ganze auch wirklich nur zu dem gestalte, wie ihr es sehe wollt. Mit einer Interpretation, wie ich's gern hätt. Also das Ganze ist nur möglich, weil ihr mir entsprechend die Kritik gebt, damit ich net irgendeinen eigenbrötlichere Mist draus mach. Eigenbrötlerischer Mist. So rum. Oh, Gewitter, Dunnerkeitel, ich kennt trinke, trinke, trinke wie en Fisch. Ah, und ja, 100 Abonnente. Isolation, glaub ich, letztes Jahr gesagt. Ah, Scorpion, do is er jo. Servus, hi. Freut mich, dass du dabei bist. Das hatte ich bei Alien Isolation, könnte das auch gewesen sein, dass ich gesagt hab, dass mein Gutsee 100 Abonnente haben mag. Jetzt seh ich aber grad so nebenbei auf YouTube, dass der Kanal e bissel am Ruckeln is. Ich bin übrigens bei BioShock schon wieder die ganze Zeit hart am Facepalm wie bei Evil Within, weil du wieder die Hälfte übersiehst. Scheiße. Okay, Moment. Aber ich dürfte, das müsste eigentlich, ich denke, es müsste eigentlich klappe, oder? Net nur e bissel, ist hart grad. Ich guck grad bei mir so rei, also es funktioniert eigentlich. Das Video läuft noch, ne? Es ist bisher noch nix abgebroche. Also von daher, es funktioniert noch und ich denk, die Verbindung wird auch wieder stabiler. Das sollten wir auf jeden Fall hiekriege für heut Owend, denk ich. Ja. Ja, the lag is strong. Aber mittlerweile ist es wieder stabiler, weil mittlerweile ruckelt's bei mir jetzt auch nimmi. Die Qualität reicht nicht aus, um das Spiel zu übertragen. Steht das bei euch auch? Okay. Ich hab's eigentlich auf 720 Punkt niedrig eingestellt. Also, sollte klappe. Ja, bei BioShock. Jesses, ehr Leit. Ich hab das Spiel nur als Let's Play mo gesehe. Und wenn ihr etwas zum ersten Mal spielt und dort dabei gefilmt wären, ihr würden wahrscheinlich auch, tschu, durchrenne wie noch was, ne? Also von daher, bissel Nachsicht habe, um Himmels Willen, net gleich steinige, nur weil ich einige Sache überseh. Was heißt hier Noob? Ah, okay. War bei mir auch kurz da, die Mitteilung. Also bei mir läuft alles so, wie's laufe sollte. Zieh die Rennschuhe aus. Ja, hab ich jo gesagt, ich hab aber erscht mal bis Episode 12 vorproduziert. Das heißt, ab Episode 13 geh ich e bissel weiter runner. Okay, jetzt war auch nix mehr. Ich komm später auch noch, bin momentan noch unterwegs. Hey André, freut mich auch wieder und denk dran, jäte das Rübenfeld. Ach ja, ach ja. Okay, dann würd ich aber sage, wenn die Internetverbindung bei euch einigermaße steht, dann let's rock. Hättest mich mal zu BioShock dazugeholt. Wärst mal kumme, ne? Wärst mal dazukumme. Noob ist ein anderes Wort für... Ja, das ist mir schon klar, dass es ein anderes Wort für Nein ist. Ich hab nur gedacht, hä? Wie? Noob? Und ja, Noob war für Mathilda. Gewitter, Dunnerkeidel noch einmal. Uah. So. Okay. Also, wenn's bei euch soweit steht, wenn ihr bereit seid, würd ich sage, wenn die Qualität soweit stimmt, wenn's nimmi ruckelt, let's rock. Gebt mir Bescheid. Ich wart nur auf euren Startschuss. Das ist kein Raucherhusten, nee, das ist nach wie vor Erkältung, mein Lieber. Das hab ich schon, ich glaub, jetzt das vierte oder das fünfte Mal erklärt. Ich bin pünktlich zur Arbeit natürlich mal wieder krank worre. Meine steht, also die Verbindung. Ja, super, du schreibst mir, du fängst jetzt an, BioShock aufzunehmen. So aus dem Nix hätt ich zu... Ja, natürlich hätt ich schon herfliege solle, selbstverständlich. Dachte bei der Aussprache, du wärst nicht Noob verstehen. Okay, nee, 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 das passt alles. Ich weiß schon, dass Nope oder Noob Nein bedeutet. Also wenn das Raucherhuschte wär, dann würd ich ganz dringend aufhöre damit. Und okay, bei dir ruckelt's e bissel. Sorry, das Wohl einiger ist weniger wert als das Wohl aller. Ich befürcht, mir müssen anfange. Okay, ich krieg trotzdem die Zusage von dir, dass ich weitermache darf. Okay, keine Sorge, Scorp, der haut mir morgen schon aufs Maul. Ja, mach ich. Das Erste, was ich mach, wenn ich bei dir wieder reikomm, wenn mer Pathfinder spiele, uff, erstmal auf die Schnauze. Und dann noch schlimmer, ich huscht dich einfach a. Dann hast du die Krätze, ach, und du arbeitest mit Lebensmittel, das ist wesentlich gefährlicher. Okay, dann wolle mer mal. Dann mache mer mal em Wölfche hier wieder Feuer unnerm Pelz. Ah, nett. So schön saftig im Hals. La Crema, ohne das is e Erkältung nix. Pathfinder, ja, Seuchen für alle, steht Pathfinder. Das wird auch mal ganz gern als das Dungeons and Dragons 3.75 bezeichnet. Dan fand eine illegale Operationsklinik unter dem Tattoo-Studio. Aber der Mörder wartete dort auf ihn. Gerade als er angreifen wollte, fiel die Tür ins Schloss, als hätte sie ein unsichtbarer Helfer zugestoßen. Mangels anderem Ausweg kämpft sich Dan durch den Boden der Klinik und landete im Keller. Do is jetzt auch die Stimmung grad im Keller. Ach du Scheiße, Fallprotokoll aktualisiert. Ja, viele bunte Farben, viele bunte Pixel. Scheiße, okay. High Adventure Lost Places. Beziehungsweise Kra, Kra. Okay, mache den Besitzer des Tattoo-Studios ausfindig. Wem auch immer dieses Tattoo-Studio gehört, er hat eindeutig mit diesem Chaos zu tun. Jemand muss wissen, ob er hier in der Nähe wohnt. Denken Sie mal drüber nach. War bei euch auch gerade ein Schnitt drin? Nö. Nö, bei mir net. Ich seh's jo newe ach immer am PC. Okay, jetzt schluck ich erstmal Pillche. Ja. Schließen Sie es mir gleich an die Venen an. Okay, jetzt muss ich nochmal wisse, wo der Hansel wohnt. Eventuell geh ich jetzt doch nochmal dort beim Hausmeeschter rei. Oh, wehe, der eklige Typ steht dann wieder hinter mir, sonst kotz ich. Einfach mal so aus spontaner Reaktion so Brecherle gemacht. Mann, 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 Mann. Okay, do is nach wie vor... Ah, doch, do is was drin. Muahaha, das Synchrozine ist mein. Synchrozine collected. Oder Synchrozine, Entschuldigung. Ja, das Synchrozine ist mein. Muahaha. Heil dem König der Verseuchten, Süchtigen, was auch immer. Ist das net diese ekelhafte, in Anführungszeichen, Cola, die die Leut sich reipetzen, um ihr Maschine-Innelewe wieder aufzumotze? Das war das Modellflugzeug, das kenne ma schon. Oh, do is e Neues. Okay, Yankee, bei mir war genau da ein Schnitt, als du erklärt hast, was Path Dotra. Oh, jetzt ruckelt's bei mir ach wieder. Das liegt am Abend, den Cut hatte ich auch drin. Oh, scheiße, das klingt aber gar net gut. Ja, das liegt dodra. Ach du liebi Zeit, wie das Ding aussieht. Ja. Also wenn die Internetverbindung bis 21 Uhr net besser werde sollte, würd ich sage, ich mach nochmal en Schnitt und mach dann nochmal en neue Livestream, wenn's net besser wäre sollte. Meine Fresse, also der is ja jetzt auch unwahrscheinlich hässlich hier. Total verschimmelt. Dahinter, uah, wie widerwärtig. Das is schon scheißend gruselig. Boah, Mann. Ich befürcht aber irgendwie doch, dass ma do wieder dra müssen. Mit Feuer und Schwert. Wie weit sin ma dann hier? Okay, net weiter. Und es ruckelt wieder. Also bei mir läuft's eigentlich einigermaße gut. Es hat nur ewe wieder kurz geruckelt. Ja, Nörgel liebt halt auch seine Kinderbücher, genau. Ansonsten würd ich euch rote, wenn's wirklich net funktioniert, geht doch nochmal raus aus dem Stream, aktualisiert nochmal die Seit und geht wieder rein in de Stream. Das könnte auch funktioniere. Okay, es ruckelt übelst. Na, das klingt net so gut. Wenn's übelst ruckelt, klingt das net sehr gut. Okay, do is nochmal en Synchrozine. Das nemm ich jetzt auch nochmal mit. Joink. Synchrozine refilled. Also sorry, dass ich wieder frage, aber was is jetzt nochmal Pathfinder? Pen und Paper Rollenspiel. Okay, Stream is schon viermal aktualisiert. Okay. Also, folgendes, Leute. Ich mach jetzt en Vorschlag zur Güte. Ich werd jetzt hier en Cut mache im Stream. Oh. Okay.